ndugu yangu, usiache imani. Ndoto za usiku zisikutoe kwenye imani, shida za dunia zisikutoe kwenye imani. Watoto shuleni hata kama wamefukuzwa, shida zako nyingi ndugu, usiogope. Mitume nao katika safari yao, mitume wa Yesu nao walipata shida. Ilipokuwa jioni wakasema na tuvuke ngambo, walipokuwa chomboni dhoruba ikawapata, chombo kikaja maji. Yesu yeye alikuwa akilala usingizi. Mitume wa Yesu wakamulilia Bwana, si kitu kwako, mbona tunataka angamia? Yesu pale pale akaamuka naye, mara moja akamakia upepo, bahari nayo na maji yakamutii. Mitume wote wakashangaa sana, huyu ni mutu gani hata bahari inamutii? Huyu ni mutu gani hata maji inamutii? Nataka nikuambie ewe rafiki yangu, shida zako zote Bwana atanyamazisha. Ngala ukosefu, ngala umasikini, ndugu yangu na kutangazia usiogope. Kila kitu hakuna kina mshinda Bwana. Ndugu yangu ukaze mwendo, safari ni ndefu. Ndugu yangu ukaze mwendo, Bwana iko pale atanyamazisha shida yako. Usiogope wewe, anasema Bwana. Usiogope wewe, anasema Bwana. Mungu wetu ni Mungu wa mambo makubwa, tena ni mwaminifu kwa ahadi zetu. Mungu wetu ni mwaminifu sana, Mungu wetu kwa ahadi zetu. Hata kama familia yenu ni masikini, ndugu yangu na kutangazia usiogope. Yesu yeye ni muinua wanyonge, sukumbuke yale alifanyizia Esta.